Ia andorang so tauduti rohanta marhite borumuna, betak adong na humurang. Las roha nami di partingkian on. Songon i di hamuna pamoruon nami. Ala adong do diboan paribanmuna dison, sigati hamu ma jo. Molo so lengkap, pasip hamu ma isi. I do. Wah, lengkap do, amangboru. Molo tung pe songon on keadaan di tempat do. Pos do roha nami hubereng hami torop rohamuna. Bah, molo tung marpamuati ma hamu, marpamuati ma hamuna. Raja ni hulahula. Hulahula nami raja i Situmeang. Dison ro do hami pargellengonmuna, pamoruonmuna marga Simanjuntak. I ma laho mandapothon hamuna di ulaonta di manogot ni ari on, na mamuhai na uli na denggan. Asa anggiat pintanta tu Amanta na martua Debata dipasupasu jala tiur, hipas hita jala mardame sonang. Dalan nami do raja nami, na laho pasangaphon hamuna di manogot ni ari on. Songon hata ni natua na mandok, asa tintin do na tinopa, bola hotang pangarahutna. Ai tung songon on pe na boi hupatupa hami pargellengonmuna, pamoruonmuna marga Simanjuntak, Tuhanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Horas ma, tajalang ma. Pajongjongkon parbogasan pardongan saripeon. Ia hata ni sipanganon, sipanganon panggabean parhorasan do raja nami, asa mamuhai na uli na denggan di ulaonta sadari on. Sidok boti ma hami. Mauliate ma amangboru, panggabean partu hita tu parholasan. Taringot tu sipanganon masak na minumuna hata ni situtu dohonon nami. Bagot na marhalto ma tubu di agatan di robean. Horas ma hami na manganhon. Martambatamba ma nang di hamu na mangalean. Emma tutu. Alai amangboru, manangkup bona uli mardongan na denggan. Siangkup ma sipanganon parholasan i, tangkas ma hatahon amangboru. Mauliate ma raja ni hulahula, tutu do na nidokmuna i. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Ia sidongan na hundul dohot dongan na mardalan. Raja nami, hulahula nami, holan marhite mangido tangiang do hita. Asa tu joloan on, i ma naung manjalo pasupasu, rap ma hita mangudurhon ianakhonta tu bagas joro ni Tuhan i. Ia anggo ulaonta na so maralo tu lomo ni roha ni Tuhanta, dung simpul pe hita annon, i ma na mamasumasu ianakhonta sian bagas joro ni Tuhanta. Disi pe hupasahat hami somba ni uhum nami, somba ni adat tu hamu hulahula nami raja i Situmeang. Sidok boti ma hami. Mauliate ma amangboru, berarti na mambuha na uli mambuha na denggan do hita hape di manogot on. Gabe, gabe. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dipatulus ma sangkapta di bagasan sadari on. Antong marsada ni roha ma hita borhat sian bagas nami on laho mandapothon joro ni Tuhanta. Anggo taringot tu sihabatahon i di alamanmuna ma. Gabe, gabe. Na uli ma amangboru, gabe jala horas ma. Hulehon hami ma i pangidoanmuna i, sidok boti ma. Ala bosat nama hita tu bagasan Tuhanta i. Alani hupangido hami ma tu hamuna hulahula nami Raja Aritonang, asa hamu ma mambuat di bagasan tangiang. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tung tama situtu do hami mandok mauliate godang tu Ale Tuhan Debata Amanami. Saluhut denggan ni basam na hujalo hami sahat tu tingki on. Dipapungu asi dohot holong ni roham hami Tuhan di inganan on. Tangkas diboto Ho Tuhan ulaonnami. Tu Ho ma hupasahat hami Tuhan, asa Ho na mangalehon hadameon, hatiuron di tongatonganami saluhut. Boi huulahon hami di bagasan dame dohot holong ni roha. Asi ma roham Debata Jahowa, naeng borhat ma hami tu bagas joromi, na laho manjalo pasupasu tu Ho. I ma Tuhan di anak dohot boru ni huriam. Naeng manjalo pasupasu parbagason sian Ho marhite naposom. Hahipason, dohonon hatiuron di hami saluhutna. Songon hami so haribuan Tuhan sahat tu inganan i bagasan las ni roha. Tarlumobi Tuhan, pasupasum lehononmu ma i tu anak dohot boru ni huriam. Asi ma roham Debata Jahowa, di saluhut ulaonnami na sadari on Tuhan. Tu Ho ma hupasahat hami, asa denggan saluhutna. Nunga hubuhai hami Tuhan ulaonnami on marhite las ni roha. Pos rohanami Tuhan, lehononmu tongtong las ni roha di hami. Asi ma roham Debata Jahowa, na so huboto hami mangido sian Ho. Pos rohanami Tuhan, tataponmu hami sian habadiaonmi. Lehononmu na ringkot di parngoluonnami siganup ari, di hami saluhutna marsadasada. Asi ma roham Tuhan, borhat ma hami sian inganan on tu bagas joromi. Di Ho ma di jolonami Tuhan, asa denggan hami sonang so haribuan. Asi ma roham Debata Jahowa, urasi hami sian dosanami dohot ulaonami, asa tama hami manjalo pasupasu sian Ho. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen.